Күкірігіне сыр толған, ғасырларға жыр болған, шерткен асыл шежіресі, аруларға мұң болған, ауруларға ем болған, батырларға дес беріп, батылдарға сес беріп, адасқанға ес болып, ашарыққа ас болған, қалайыққа бас болған, о тауызды орақ тіл, небір даңғылдан апыр, жыраулар өттау арадан, есіп тұрдау қайғы шер, ұлан қайыр даладан, қабырғасын қара жер, қайыстырдау наладан. Шылық пен баршылық егіз екен адамға, талай ғасыр зар шегіп, жеттік жаңа заманға. Қауым тауып мұңдасын, халқын ұйып тыңдасын, дедер екен қарекей, кернешіміз жырдасын.